6 manfaat lemon yang menakjubkan untuk kesehatan untuk dicoba hari ini. Jus lemon adalah cara yang bagus untuk menambah rasa pada hidangan Anda. Lemon juga memiliki banyak manfaat kesehatan, termasuk menurunkan tekanan darah dan mencegah penyakit jantung. Lalu, manfaat apa saja dari lemon yang perlu kalian ketahui? 1. Lemon adalah sumber yang kaya vitamin C, yang penting untuk kesehatan kekebalan tubuh dan produksi kolagen. Lemon adalah sumber yang kaya vitamin C serta potasium, kalsium, dan magnesium. Ini semua penting untuk kesehatan sistem kekebalan dan produksi kolagen. Lemon juga mengandung limonin, yang telah ditemukan memiliki sifat melawan kanker. Limonin diproduksi oleh tubuh sebagai respons terhadap keberadaan patogen seperti bakteri dan virus. 2. Vitamin C membantu menjaga kesehatan kulit dengan meningkatkan kemampuannya untuk memperbaiki kerusakan akibat radikal bebas. Vitamin C, atau asam askorbat, merupakan komponen penting dari diet. Ini membantu menjaga kesehatan kulit dengan meningkatkan kemampuannya untuk memperbaiki kerusakan akibat radikal bebas. 3. Lemon juga dapat membantu menurunkan berat badan dan mengatur kadar gula darah. Diet kaya serat dari makanan nabati utuh dapat membantu Anda menurunkan berat badan dan mengatur kadar gula darah. Mereka juga sering menurunkan kolesterol, yang dapat mengurangi risiko penyakit jantung. 4. Kadar potasium yang tinggi dalam lemon dapat membantu menurunkan tekanan darah tinggi. 5. Kalium juga bisa mengurangi risiko batu ginjal. 6. Lemon adalah sumber folat yang sangat baik, yang penting untuk pertumbuhan dan perbaikan sel. Bagaimana cara membuat air lemon sendiri untuk pemula? Cukup mudah, saya akan mengajarkan Anda cara membuat air lemon sendiri untuk pemula. Pertama, Anda perlu mengambil segelas air dan memotong lemon. Selanjutnya, masukkan potongan lemon ke dalam segelas air dan aduk dengan sendok. Terakhir, minumlah. Mudah bukan? Kesimpulan, alasan utama mengapa Anda membutuhkan lemon organik dalam hidup Anda. Kesimpulan dari bagian ini adalah untuk memberikan alasan mengapa Anda membutuhkan lemon organik dalam hidup Anda. Lemon adalah sumber vitamin C yang hebat dan mengandung antioksidan kuat yang membantu menjaga sel-sel sehat. Lemon juga memiliki sifat detoksifikasi yang hebat, yang dapat membantu mengurangi risiko kanker dan penyakit jantung. Lemon juga kaya akan potasium, yang membantu menjaga tingkat tekanan darah yang sehat. Ada banyak lagi alasan mengapa Anda membutuhkan lemon organik dalam hidup Anda. Lemon sama pentingnya untuk diet dan kesehatan kita seperti halnya untuk membersihkan. Lemon memiliki banyak manfaat kesehatan, mulai dari melawan kanker hingga meningkatkan pencernaan. Lemon juga dapat digunakan dalam berbagai resep dan minuman, dari limun hingga hiasan koktail. Oke, sekian dulu info dari saya untuk manfaat ajaib dari buah lemon ini.